To hello Mising réngam, kapé kapé, appíngé mane Jonai Roaster ké lukampé, lésala idun, kesala idun, poglala idun, pokulupla idun, appíngé aila dupai. Odokké mane Simsiro gan ako lenkamala, Simsiro nohoi. আগৰ পৰাই ওলাই আছে চাগে। Zamana badal gaya hai. Mane whisky brandy lendorongka Nogin porom tuto kumang bule zamana badal gaya hai. Édé singer dém ajjoko howung mane ek nombor ho ajjoko galik bipopa mane madarjad. Whisky brandy lenjemílo Nogin porom tuto kumang émna oko lailo no kangkítang burbo. Madarjad. Upain tídak tani, kabil tímaye na re, no daktok side bo Google kangkíto. Duniya ngano Nogin poro tíbeye, aro bati ilom na démbe. Odokké Ali Aye Lígang lo okol laidém use dang. Whisky brandy, madarjad kídídém ne use dang benchot. गाना अगर मतलब लिरिक्स नहीं मिल रहा है ना, तो गाना ही मत गाओ बेंचोद। फिर भी मतलब ऐसा वाला गाना मत गाओ, वल्गर लगता है बेंचोद। Okay, basically ngo supak mane যোনটো টপিকত কথা ক'ব আহিছোঁ, সেইটোৱে কওঁ নেকি ন? মানে বেছি দেৰি নকৰোঁ আৰু, মানে বহুত দিনৰ মূৰত আহিছোঁ আৰু এনেই মানে টাইম পাছৰ কাৰণে আজিকালি ইউটিউবত আহোঁ। এনেই মোৰ আৰু চেনেলত ভিউজ চিউজো নাহে, একো নাহে, ছোৱালীও নাহে, জিন্দগীত আৰু একো নাহে, পইচাও নাহে। ইয়াৰ কাৰণে আৰু অলপ টাইম পাছ কৰিবলৈ আহোঁ আৰু। তো মানে my question is, okolan ngoluk Mising roaster kídídé Kampon ko, Gohpur roaster আছিলে, আৰু কি কি ৰষ্টাৰ আছিলে জানো নেজানো, জোনাই ৰষ্টাৰো আছিলে, জোনাই ৰষ্টাৰ আছে চাগে আজিকালিও, কিন্তু আৰু ake kídí okkam lan. Mane roast panam video katokumane. Are nolu milila jeneka, Miro tu do, odokké ainé Lekhon ké gan do, Ronju Milip songkinto émna roast kamala, édémpé duniya gan dung roast to. আছে নহয় বে লাৰা। এনে নহয় না, roast কৰিবি না। Nolu roast yemílo এইটো roast video হয়, কিন্তু আমি কৰিলে নহয়। যেনে কথা একটাই কওঁ, আগৰ কথা একটাই কওঁ, আগৰlo Miro tu do, oh, sorry, Miro first part চাগে, chapter 1 আৰু, odok gan ako ngo Oxomiya pé roast tom nang ém je pura nolu roast kamalang mili julila. Are eneka aru kya bolega, ngolu roast yemílo ngoluk kédé roast namma, kintu noluk roast namdo roast namma, jene nolu longko Miro tu dé lendon, gan dé lendon, pura roast to, Ronju Mili bí songkinma, amuk tamuk émna. Édémpé আছে নহয় আজিকালি বহু video কেলা। Roast কৰিবি না। क्या टेंशन लेता है तुम लोग लावड़ा? बस व्यूज मिलना चाहिए ना तुम लोगों को बेंचोद। क्या बोलते हो पब्लिक? करो, अच्छा से करो, दूसरों को रोस्ट करो। Édéhin kao mapam pamlo taro nolu agor lokké bo ami viral video bulum kanggo egula mane édém bulum roast e dakbo da odokké mane okorém luhe ban agot ké dohing lukan dame kini lendop ganna Simsiri Instagramot বহুত আছে। Hémpinna angkang lenne gom dung adang oko len mogel video bonai na édém bulum roast kor. Nolu to ene fokotiya benchot. Édém bulum roast ma nolukké to topic kamangai ainé video ainé topic lok je nolu roast video bonai pamna to nolukké kamangai. ইয়াৰ কাৰণে édém bulume roast to যাও কেলা, আছে নহয়, বহুত আছে। গানো আছে না এনেকে roast কৰিবলৈ। Abba, nekungoing kídídém roast to pen. Édéhin kopitam nang manang mano kono kato. Édém roast to ক'ত গ'ল nolu? ক'ত লুকাই আছ? হাত মাৰি আছ নেকি কেলা লেট্ৰিনৰ ভিতৰত? ধেৎ, এনেকা কৰিব নাপায় ন। Roast কৰ কেলা তহঁতে। তহঁতে roast কৰিলেহে roastৰ নিচিনা লাগে। বেলেগবিলাক কৰিলে মানে বকচোদী নিচিনা লাগে নহয় নিজক, কি বুলি কৈছিলে, চবতছে ডাঙৰ আমুক তামুক বুলি ভাব নহয়। কৰ এতিয়া বকচোদী কৰ না বেঞ্চত। আমি যেতিয়া এই বকচোদী কৰি আছিলোঁ, আমাৰতো বকচোদী আছিলে বাৰু। Nolukkédé roast আছিলে। এতিয়া ক'ত গ'ল? কৰ না বে লাউৰা। Thet, nolu kamala mane ngolu Mising industry sa iman iman gan lendung ko nolu kindan kinman. जमाना बदल गया है গান ওলালে। নহয় নেকি? Odokké dé gan lenkang. Mane oko oko dém luyebon. Duniya gan lenkang mala nolu tattoi pa apong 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 émna ma lenkang. Oko oko émna lenkang hong. O ine odokké dé pato ko ma Mising gan odokké tayen matu mane. क्या बोलेगा? Roast करो ना तुम लोग। Ainé ainé gan lendung mala roast paye. Odokké dé gan lendung Lekhon Kumbang buluk anu anu pé émna gan lendung. Roast to, odoin songkin maro sotang nampé ida. Ngo kanam mote. দেই। মই কি ক'ব বিচাৰিছোঁ মানে, ngoluk roaster kídídém na, যে হয়, এতিয়া মানে bulu yokkangai hol, itoi kumahong, kapila ito kumahong, এইটো মই ক'বলৈ নাযাওঁ। কিন্তু মানে যেতিয়া আমি কৰিছিলোঁ, যেতিয়া মই কৰিছিলোঁ, অসমীয়াত ভিডিঅ' বনাই বুলি মানে ngo অসমীয়াpé agom lugela video bonaila roast da émna ngom taniyé ek সময় kolo pura pakto mane, pakto émna rakbon na. Roast to, Jonai roaster kolokké loi, Gohpur roaster émdagapé, aru keijon kopé dungapé. Nika mili émnam dé hi roast dungapé sayad. Bulu pura ngom odo সময় do roast to kapil roast to ne. Mane ngo Miro film dok gan ako roast to émna. Ngom appí dé reply bila roast ka. Dei, bulu milika émna ngo luman na. Odok dém roast la ngo in controversy lo aipé duto. Odok ngo hin mépaktoku. Odok lédupé ako ngo lenkaku. কিন্তু ইমানো ভাল নহ'ল মোৰ performance, तो मैंने छोड़ दिया roast करना। आजकल मतलब दारू पीना जैसा। Odok ngom mépak langkula, dékko dulangkula. Ek সময় kolo katoku Miro 2 lenkang. Miro 2 lendodém Lekhon kai kalang Nisha Oméké gan ako odo Miro 2 dodung. Ko émda hong gan dém ngoluk dik mépama. Karon ngoluk dik tatkuma dé gan dém na. Kintu buluk roast nam dém kangkídak bon na. Kintu ইমান ভাল গানটো roast কৰাটো একটা কথা দেই। যেনে ngom agollo luto, moyu bulum supang ludung kuna বহুত দিনৰ মূৰত, বহু বছৰৰ মূৰত কৈছোঁ চাগে মই দেই এইটো কথাটো। Mane ngo odo সময় do ilatoma, video sito bonai latoma, odo সময় do ngo pura ngok operation ila ngo molamal dunga tu, odo সময় do ngokko hin pangmangai. Mane gígolaman tani danu aru i, émna. Odo gan dém roast nam dé, वाकई ही मतलब बहुत ही गंदा से मतलब roast tak bulu na. Ki orok kídík ainé gan dém location মজা আছে, বহুত locationত, মজা মজা locationত ভিডিঅ'টো শ্বুট কৰিছে আৰু গানো মজা আছে, এক্টিঙো ভাল হৈছে, অলপ নাচাটো গড়বড় হৈছে। Édémpé lupé luyémílo tu kya buli bolega, nolum ngolum Mising lok kar actor ako dung okkam na, eneke Binod Pegu ya okkam nam ko dung. Bím tung ayap sona mé kangkuma, Mising okkailo ki koisile, oinitom lo bolai acting idak. Bík sona mé kangkuma ngo. No lukam no bu roast কৰিব পাৰি। नहीं, roast क्यों नहीं करता है? Bulum no kindala. Binod Pegu kokki views pamai émnam kindak. Ngoluk Mising roaster kídí hana. Je, ele, okkai mane, bottoné tani ko mane social media lo active dang, social media lo hoko ajok famous ho dang, bím mane target pém pém lo. Mane views dém paye, de, fame dém paye, orok talelo Miro film dém appíngai mébodang ngoluk Mising légang ita émna na. Ngoluk Mising lok ভাষাৰ কাৰণে কৰিছে বুলি। Odok légang mane aipé social media lo famous dak tu. এইটোৰ পৰা লৈ মানে বোলো, ode gan dém mupeng roast tak. কিন্তু চাবলৈ গ'লে মানে, ode gan dé roast panam okko hin kama. Kindaglang. Okko hin kama. Roast panam émnam bostu okko hin kama. No যেনেকা supak গান একটাই লৈ লওক, koyo hin ngo lulenka, জমানা বদল গয়া হে। এইটো গানটো roast কৰিব পাৰি তহঁতে। কি whisky brandy lendodokko nogin poro títokumang émnam, এইটো ভাষাটো baru, ode gan mono dé mé nang supak nang tatdune. Okolo baru édémpé ikan. Hégidang, whisky brandy lendodokko nogin porom hék títokuman baru no lukuto. Moto moto lokka gíla foreign taniyé bolo Majuli bo gíla nogin porom tídung. Whisky brandy lendodokko kapil ngoluk Misingé títokuman. No কি proof দিব পাৰিব বেঞ্চত? এইটো roast কৰিব পাৰে। Inala, édémpin gan, édémpin mane bakchodin ganém no roast কৰিব পাৰি। ঠিক হে? Orok dé Miro 2 dok gan kídídém roast la. এইবিলাক নহয় না, যোনটো মই এতিয়া regret কৰিছোঁ যে মই আগতে ভুল কৰিলোঁ, ময়ো nolukké নিচিনাই মানে target কৰিলোঁ যে এইটো গানটো অলপ বেয়া লাগিলে, আমুক তামুক, আমুক তামুক বুলি কৈ দিলে, এইটো roast video হৈ গ'ল। কিন্তু আচল মই যিমান শিকিলোঁ, যিমান চালোঁ বেলেগৰ পৰা, কিন্তু আচলpé roastটো এনেকা নহয় দেই। Entertainmentৰ কাৰণে funny videoবিলাকক লৈ অলপ কৰিব পাৰি, controversyটো বেলেগ কথা দেই। কিন্তু vulgarné gan kídídém no roast ladak, odokké ainé gan kídí acting যিমান আছে ভালে কৰিছে, বহুত ভাল কৰিছে, একদম roast la লাভ কামা দেই। जमाना बदल गया है, no গানৰ ওপৰত no roast কৰিব পাৰি, videoৰ ওপৰত নকৰিলে গানৰ ওপৰত no roast কৰিব পাৰি। ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना, मतलब जमाना बदल जाने से वो नहीं होता ना कि विस्की ब्रांडी निकलने से हम लोग नोगिन पोरो छोड़ देगा, वो बात तो सही नहीं है। उस बात के ऊपर तुम लोग मतलब roast video बना सकते हो। और है गाना जो, क्या बोलता है, 5 মিনিটৰ মজা, জিন্দগী ভৰ চজা, এই গানবিলাকক roast কৰিব পাৰি, জানো? मतलब édém bulum roast gudak, কিউকি édé gan kídídé bulu অৰ্থই কামা, একো নাই। মানে গানত just গান émdak music এটা দিছে, recording কৰিছে, লিখিছে, বাছ গান ওলাই গ'ল। এইটোৱে বাছ। একদম। Mane bilang olok Mising roaster kídísé tu supak yokkangai bopé. Ai ngok mote tu yokdungai bopé, ngo kabék tokuma yokamin. Ro Jonai roaster majaro kabék dak. Roast panam gan ngoluk Mising industry sé dekko dung aro roaster ém sin lagi dak, kyunki no aiman gan kídídém monam kídídém no jodi roast bom pam bomílo mane ajjoko monam do kom niku, thik hai? No bila mane aiman gan ém attempt tok. Jate aru mola madopé. Édém bin gan kídídém olok kídík ainé, যোনটো choreographer, মতলব যি কৰিছে, না videography যিয়ে হওক, মানে bulu কৰিছে, buluk ওপৰত video বনাই nam no mépak gela. Mane ekta viewsৰ কাৰণে no olok kídík ainé gan dém roast nam no mépak gela, aiman gan élém aiyop roast to, aiyop luto. দেই, তেতিয়া মানে সি ভাবিব যে আৰু একবাৰ নাগাওঁ আৰু এনেকা গান émna médopé bulu aiman gan kídí target target la bonai tok, aiman gan ngolu Mising industry sokké yogiku. Thik hai, édém bulum pak target lang. Édé ainé gan kídídém एने बकचोदीर कारणे चूतियागिरी करने से कुछ नहीं होगा। तो यही बोलने आया था। तो thank you so much and bye bye, मिलते हैं अगली बार, बहुत दिनों बाद मिलेंगे शायद। मुझे भी आजकल टाइम नहीं मिलता, ठीक है, बीमारी आदमी हूँ ना, और काम भी करना पड़ता है, क्या करेगा, उपाय नहीं है। Bye bye.